Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai a ṭhen ruknak. Than Ceu Lal cun thlanglam ih mi pathum a ummi cu ralring zet cun a pel khiaukhau. Mi van ṭha ding, mi hleice tifam cu a lam panin mi pakhat a hung so tunto sal. Ih cutikah Than Ceu Lal cun a rak bawh khiaukhia ih a zawn a thlen leh vete in a kehlam ihsi a ka a hup zawng le a vorhlam ih namtong cu cupa ih hngawng cu a thleng cih. Dimdoihnak kha um lo ih voi hnih voi thum a von nor hnu cun cupa ih hngawng cu a tan zikzuak zo. Ih cutikah cupa cu a thaneih tawk in a ke tla cu a saih, a tal vutvo ciamco nain Than Ceu Lal ih lakah cun tal suak thei ce hlah. Cuticun cawl hahdam khiah khi ta. Than Ceu Lal khal cun a thlang ih minung pahnih cu a hung pel sal ih cute pahnih cu an pahnih ih thunuam rel tlang lai an si ih ruangah namtong a hman cun amah an rak hliam pang thei ruangah Than Ceu Lal cun a tawngpu sung ihsin rawcang zum hiau hi te pahnih cu a vun phorh ih cutikah a kehlam a vorhlam cun a hum ih nuamnai te cun a vung pan. A neih ngah thlang maw ti cun a aw a vun then hrut hrih ih cute pahnih cu zamrang zetin Than Ceu Lal lam an hung hoi. Ih cutikah vorhlam ih ta a deng hmaisa ih a kehlam ih ta a vun den leh sal tikah cute pahnih an or ihsi ih an dunglam ih rawcang zum tlang hrut hrih cun an nunnak ziangtik hman ih nung ka suak thei nawn lo ding dinhmun ah a thlenter riai. Pakhat cu dunglam zawng in a ril ih pakhat cu hmailam ah a op rupri. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun a vung bawh cih ih cuticun cute pahnih cu an lu a la. An lu a lak tikah thlanglam, zin thlanglam ah cun a theh thla ta. Cuticun zamrang thei bik in Ngun Sui le Ṭial Kip an kaihnak, an khumnak lam cu a pan sal. Than Ceu Lal cun Ngun Sui le Ṭial Kip ih hnenah cun, "Tuizan ah hmun hla thei bik thleng thei dingin theitawk kan suah ding, kan feh ding. Cuih ruangah nan nun khuasuah theinak dingah nanmah rori ralṭhatnak nan neih a ṭul. Nan nun khuasuahnak ding hi nanmah ih nan sualsuah a ṭulmi a si. Cuih ruangah nan thinlung pacang hramhram uh," tiah a ti. Hi caan ah hin Ngun Sui le Ṭial Kip hin anmah runsuak ding ih rapa hi zo saw a si, zo bik kha saw a si ti an thei lo. Zan khua len a thim tikah fehsuak ding cun an pok ih Than Ceu Lal cun an kiang ih an retmi meifar cu fate cawnkai ding um ding cun a la ta. Ih cuticun an khuatlang an liam leh vete in meifar cu duh er te a tuah hnuah an pathum te cun an som aw hnohno. Zinglam khuavang hlanah mual hnih mual thum tal an liam lo ahcun mailu zuar dinhmun ah an ding ding ti cu Than Ceu Lal cun fiang zet in a thei. Cuih ruangah a cak thei bik ih fehpi a tum. Asinain a caan len an bah thul. A caan le khon hlinghnok in a rak awk thul. Cuticun an bawm aw ton ih an pathum te cun an som aw hnohno. Tawkfang an feh hnu cun an khualalpa Hau Lian Thang ih fanu tla cu a feh thei nawn lo, a bang. Ziangahtilen Ngun Sui hi a lo lam hnaṭuan tuk lem lo. Hau Lian Thang ih fanu tifam cu mi um awl a si ih ruangah hramlak ih harsat tuar thei dingmi a si lo. Asinain a rualnu Ṭial Kip sawn cu ni tinte lo lam lo feh ṭheumi le lo lam hna ṭuan ṭheutu a si ih ruangah Than Ceu Lal ih dung a thlun thei, a feh vohvoh thei lai. Ih cutikah a caan len Ngun Sui tla cu Ṭial Kip cun a kai ih a ban bul ihsi cun a to tla cu a tho thul. Cutivek cun an pathum te cun an som aw vivo. Tawkfang an som awk hnu cun khuavan lam khal a rak naih rero thlang. Mual hnih mual thum an liam ngah thlang maw ti cun Than Ceu Lal cun, "A cang lo, ziang a si khal len nan taksa a hahdam deuh theinak dingah malte in i that ta hnik uh, kei in ka lo kil ding," tiah Ngun Sui le Ṭial Kip cu a kil ih cuticun an colhnak hmun ah cun lungto eng phah in cuticun an rak i that. Than Ceu Lal cun an pahnih in a kil ih an rilrawn tuk phan ih ruangah meisa tla cu a muah ih cuticun khua ihsi ih a rak paitami sakhi sarep, rep thum rep li te a neihmi cu meiling dur ah cun a von phum. Ih cu lawng si loin an kiangkap ih a ummi tanpaw siseh, ei theih phun hrekkhat pawl tla cu meisa ah cun a rak rawh. Rei lo te an vong i that maw ti thluh hnu cun Than Ceu Lal cun a ṭhang sal hai i, cuticun ei le in ding a ummi sunte tla cu ei in an tum. I hi caan ah hin khua a vang ngaingai hrih lo nain cuih meisa eng ah cun pakhat le pakhat fiang zet in an hmuh aw thei. I cutikah Ngun Sui in Than Ceu Lal a hmuh tikah cun ahi Than Ceu Lal kherkher ti si awm tak cun a zoh kha a zoh ṭhi ṭha duh nawn lo. Than Ceu Lal in ei ding a rak tuahmi sarep a rak thukphummi le tanpaw siseh, ei theih phunphun a rak khawlmi, a rak laksakmi pawl tla cu Ngun Sui cun a ei duh lo. Asinain a rualnu Ṭial Kip sawn cun hmailam thu saupi ruat in a cang thei tawk in a ei. A rualnu cu a hei pe thul, asinain Ngun Sui cun a ei duh lo. Ziang ruangah ti len Than Ceu Lal hi an khua i si, a rak mitkem zetmi tlangval a rak si ruangah. Asinain Than Ceu Lal in a thinlung thupte i thu a ruahmi cu hitin a si. An khualalpa Haulian Thang i fanu Ngun Sui hi tuiṭum ihsi hin a lungput thlengsak thei dingah Than Ceu Lal in tumruh zet in tumtahmi a rak nei. Ngun Sui in cuti thil a ei duh lo tikah Than Ceu Lal cun a fial tam duh lo. Asinain a ei ding awmi a ruatmi te tla cu hnahcang hnah tla cun a rak futsak i cuticun Than Ceu Lal cun a pai hlenhli. An feh zik zawng i tawngphu pakhat Kamhau pai hnen i ta Than Ceu Lal in a pai tami cu Than Ceu Lal cun Ṭial Kip hnenah a pe. Tuini ihsin nan pahnih in nunau lungput nan nei ding a si nawn lo. A ṭul a si le khon meithal tiang nan hum ding. Nan nun khuasuahnak ding hrangah, tiah cuih tawngphu a pek phah zawngah cun Ṭial Kip hnenah cun a sim. I cuticun khuavang ṭian ṭo cun an poksuak sal. An pathumte cun an sawm aw hno hno i tawkfang an feh hnu cun Ngun Sui cu a bang a cau deuh deuh, a pum len a lawng. Asinain Than Ceu Lal cun kam khat khal a bia lo. A caan len hma a hruai i lamzin a thelh ṭhat deuh caan ah dungin a khor. Cuticun an feh vivo. Tawkfang an feh hnu cun korte ah an suk thla i cuticun an cawl. Cuih caan ah cun Than Ceu Lal cun Ngun Sui cu a va pan. Hi hmun le hi ram ah hin kan khualalpa Haulian Thang i fanu na sinak hi na thinlung ah tum tukin ret nawn aw hlah. Cuih na sinak cu zohman in an lo lonsak theimi a si lo. Asinain na zirsuah dingmi hi hmun ihsin a um a si. Cuih thil cu tuih na lungput, tuih na hngalnak, tuih Haulian Thang i fanu ka si na ti awknak na lungput kha hlonhlo tahratin na nun khuasuah theinak ding i sualsuaktu ding, ralṭha zet i maihmai lam pahtu ding na sinak hi na thinlung ah tumpin ret sawn aw, tiah a ti hnuah a tawngphu sung ihsin sakhi sarep le tanpaw le ei ding hrekkhat a paimi tla cu Than Ceu Lal cun an khualalpa i fanu Ngun Sui hnenah cun a hin pek. I cutikah Ngun Sui kha cu ziang kha ṭong lo cun a rilrawng a sup aw thei nawn lo hen ha maw si ding. Cuih sakhi sarep tla cu a ei i cuticun a pum cu a puar ve thlang. I cutikah Than Ceu Lal cun a cak thei bik in kan feh ding. Cuti a si lo ahcun kan dung ihsi in in dawi tengteng ding i ruangah mailu zuar can i kan can hlanah kan thaneih tawk suah in kan feh ding, tiah a ti. I cuticun an thei tawk suah cun an khua Tibual lam cu an pan. Tlang tam an liam, a caan le khon an cawl. Rei lo te an cawl i cuticun an feh sal vivo. Hi caan ah in Kamhau khua khal khua a rak vang rero thlang. An khualalpa Khual Za Cin in a ra pan ding i a tlang upa hrekkhat pawl khal an inn ihsi in an poksuak ṭuamṭo. Mizan lam i zupi an innak, an zu penṭawng, mizan lam i zupi an tantami zupi ṭhul beisei deuh i zingpit te i a fehtu khal an um. Asinain an khualalpa Khual Za Cin inn an thlen hlanah Khual Za Cin i tualsak i miruak le Tibual khua nunau pahnih an keihmi rak um nawn lo. Cuvek dinhmun an hmuh tikah mangbang thinphang rak cul ci cun an khualalpa Khual Za Cin inn sungah cun an tlan lut. I cutikah an khualalpa Khual Za Cin cun, "Ziang nan cang saw? A cuti i ṭihnung hmu men bang i Kan khua ah hin ṭihnung cutivek hmuh ding a um lo pi," a rak ti. Asinain a tlang upa minung pahnih pathum lai hong thlun awtu cun hitihin an ti, "Kan mi keihmi pawl an um nawn lo. Cu lawng hman si loin kiltu ding ih kan retmi kan tlangval kan rinsan zetmi minung panga khal hmuh ding an um lo. Mihrek an ruang a let ih mihrek in an lu an hloh. Ziang thil so a cang, zohman in an thawm an vang len kan thei fawn lo," ti ih an ti tikah an khualalpa Khual Za Cin cun zum dok zum lo dok cun a innleng lam cu a hei cuan ih cutikah miruak cu a hei hmu ngaingai. Ih cutikah Khual Za Cin cun, "Zamrang thei bikin kan khuatlang au ka ko uh," tiah a tual upa pawl hnen ih a sim tikah cuih upa pawl khal cun tlangaupa cu an ko lohli ih tlangaupa hnenah cun, "Zamrang thei bikin kan khuatlangval kan rinsan zetzetmi pawl kha ka sumtual rawn ah hin rak ko khawm aw," ti ih a ti tikah tlangaupa khal cu zamrang thei bik cun a tlan ih an khuami pawl cu a vung khawm. Tawkfang a si hnu cun Kamhau khualalpa ih inn hmaiah cun tlangval pawl cu mihrek in meithal an keng, mihrek in feizum, hrekkhat in namtong an keng. Cuticun an hung suak khawm hai. Thil a cangmi pawl hmuahhmuah a khuami pawl hnenah Khual Za Cin in a sim hnu ahcun a khua ih a rinsan zetmi le leitlun van hnuai ah ka khua ih mi ralṭha Mang Khai, hi pa hi zohman in an neh lo ding a timi pa cu a ko. "Nangmah in nan dawi dan ding cu na duh dan in siseh. Asinain kan mi keihmi nunau pahnih tel lo cun zohman ka khua ah hin nan kir sal lo ding. Zamrang thei bikin dawi uh," tiah a rinsan zetmi an khua ih mi cak mi ralṭha Mang Khai hnenah cun cuticun a sim ta. Ih cutikah Mang Khai khal cun a khuami pawl cu hmun hnih hmun thum ih a ṭhen hnuah hrekkhat in tlak lam an pan, hrekkhat in suah lam, hrekkhat in ke le vor ah an ṭhen aw hai ih hmun li ah ṭhen aw aw in khuilam ah an tlan ding ti zoi theih va um si lo cu an neh zawt ding cun cuticun an ṭhen aw darh ta. Ih cutikah mi hrekkhat Nangpau ih ho pawl cun Than Ceu Lal te khualam an pan. Ziang ruangah ti len Nangpau hi Ngun Sui le Ṭial Kip kaitu ih rak hotu a si. Ih cuih ruangah an khualam an pan a si ahcun kannih in luhkhan siseh, khuitawkah khan remcang a um, ziangtin kan feh cak thei ding timi felfai te theitu kan si ruangah kannih an khualam pan in kan feh ding, a ti. Ih cutikah a dungthluntu minung paruk thaw cun amah thawn minung pasarih cu Tibual khualam pan cun an pok ve. Ih hi caan ah hin Than Ceu Lal te pathum khal cu zamrang theitawk an thaneih tawk suah cun an rak feh ve. Ninu khal in tlaklam a pan cuahco thlang. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun tuizan cu deute khawhtal ih kan riah lo ahcun thaisun lam feh thei nawn lo dinhmun kan cang pang ding ti thu a ruah ruangah kawrte kap ahcun deute an khawh. Ih cutikah Ngun Sui le Ṭial Kip cu an pahnih cun deu sungte ahcun an rak it. Hi caan ah hin Than Ceu Lal hin ziangmaw sasia vate tal ka hmuh pangah ti cun a ram a tawi. A van ṭhat ah ram ar nupa a va ngah ih cuticun a ra kir. Lairok tanpaw siseh, ei theih le thinghnah ei theih phunphun hrekkhat tla cu a rak la ih cuticun an deute lam, an riahbuk lam ahcun a ra kir sal. Ngun Sui le Ṭial Kip cu cuih caan ahcun bangcau zetin ziangkha thei nawn loin an rak it that. Ih cutikah Than Ceu Lal cun a ram ar ngahmi te tla cu a hmul a phaw ih meisa ah a rawh ih cuticun rua a sat ih rua cun a suang. Ih cuticun tawkfang hnu cun Ngun Sui le Ṭial Kip khal cu an hung ṭhang hoi ih cuticun Than Ceu Lal in an ei an in ding a rak timtuah ih amahte buai zet ih sukso a rak phar an hmuh tikah an hmasong khatlam zawngah an ning len a zak fawn. Asinain an dinhmun ton in zir lo pi cu. Ih cuticun tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cun, "Hong tho thlang uh law," tiin a ko ih ei ding a timtuahmi te pawl tla cu hnahcang hnah par ahcun a vun sung khawm ih An ram ar suannak hang tla cu rawdawng ah cun a sung ih cuticun an pathum te cun an hlawm aw vial vo. Kan pi le kan pu pawl in rawn ton a thaw bik an rak ti vekin hi caan ih Ngun Sui, Ṭial Kip le Than Ceu Lal hi tei pathum ih ram arsa, tanpaw le ei theih a phunphun an von ei khawm caan hi an nundam sung ih tuihsun ih ni tiang ih an rel nin thei lomi thil a si ve ko ding. Tawkfang an ei thluh hnu cun khua khal cu a thim cih. Than Ceu Lal cun thinnuam tein it uh, kei in hi hmun ihsi in ka lo kil ding, zianghman ṭihphan ding a um lo, a ti. Hi cutikah Than Ceu Lal cun thil rimsia, ziangziang siamaw tla cu an riahbuk kiangah tla cun sapi le sasiava pawl in an pan lohnak dingah thil rimsia le ziangziang siamaw te tla cu ti in a phut thul ih cuticun a rak thehdarh. Ziangahtile kan pi le kan pu san lai ah khan hramlak ih hitivek ih riahhmun an khuar caan ah hin tibur a si lo len sawhthing maw, a si lo len ziangziang si maw, sa in an rim an theih lohnak dingah le sapi pawl ih an huat zetmi thil rimsia ziangziang si maw hi an riahhmun kiangah hin hitivek hin an rak tanta ṭheu. Than Ceu Lal khal cu a bangcau zet ruangah meisa kiangah cun thing eng phah cun a to, a rak sing thul, a caan len rei lo te a rak itthat thul. Ih cuti a um rero laifang ah tawkfang hnu cun a thlanglam ihsi ih thing hnge kiak awn rep ri ih ruangah Than Ceu Lal cu a hung ṭhang duk di. Mi ih thawm an theih lo lai caan khal ih thawm thei ṭheutu Cungzingnu ih mi hleice ding ih a rak ruat ciami maw si ding Than Ceu Lal hi. Ih cutikah cuih thawm lam cu hun zoh khaw. Kuttum tiat lai mit pahnih in amah a rak zoh ringring cu a von hmu. Ih cutikah Than Ceu Lal cun a mit cu a von nuai fuapfo ih a meithal cu a cuh lohli. Ih cutikah cuih thil cu fiang te ih a zoh tikah pawpi a si ti cu fiang zetin a thei cih. Kan pi le kan pu san ah pawpi kan timi pawl a lu lawng hman arbawm tiat an rak ti ṭheumi pawl anmah deh ding ih an riahhmun lam a rong pan vetu a si cu Than Ceu Lal cun a thei cih. Ih cutikah Than Ceu Lal cun a meithal cu a kau ih cuticun cuih sapi lam cu a zoh ringring. Cuih sapi khal cun ṭihnak ziang kha nei lo cun, "Nang cu ka sa, ka ta na si," ti si awm tak cun Than Ceu Lal ih lam cu nuam naite cun a rung pan. Than Ceu Lal in ka kap lo a si ahcun a cang se sawntu ah ka ṭang ding ti cu fiang zetin a thei. Ih cuih ruangah cuih sapi in a zon hlanah Than Ceu Lal cun a meithal cun cuih pawpi cu a caldar ah a hei kap. Asinain pawpi cu hmakhatte ah a ril cih lo. A meithal puak zawngah cuih pawpi khal cun Than Ceu Lal cu a rak zon ve. Pawpi in a vorhlam kut in Than Ceu Lal a rak vei ko nain Than Ceu Lal cu a rak sir a rak her man. Asinain Than Ceu Lal ih vorhlam ban cu cuih pawpi tin cun a hiat ngah ih ruangah thi hnai tam zet a suak. Pawpi a bok ngah maw ti cun Than Ceu Lal khal cun meithal zian le cerek thun mannak um nawn lo pi cu a tawngphu sung ih namtong cu phorh tahratin cuih pawpi cu a pan cih. Pawpi khal cu a caldar ih cerek a luh zo ruangah a duh vek cun a cangkhai thei nawn lo. Ih cuticun an pahnih cun theitawk an terawk hnuah Than Ceu Lal cun voihnih voithum pawpi lu a sah ngah ih ruangah cuih pawpi khal cu a netnet ahcun cang thei nawn lo cun cuticun a bok ih a thi lan cih. Ih cutikah Than Ceu Lal cun zamrang zetin Ngun Sui le Ṭial Kip cu a vong ṭhang cih. Ziang ruangah ti len meithal awn ih ruangah khan cuih meithal awnnak lam pan in an ral pawl, anmah dawitu pawl hi an lam an ra pan tengteng ding ti cu Than Ceu Lal hin fiang zetin a thei. Ih cuih ruangah nan tim tuah uh. Ziangahtile kan meithal awn ih ruangah kan dinhmun hi dinhmun ṭha a si nawn lo, tiah a ti. Mizan lam ih an zanriah ei hlei pawl tla cu an fun ih ṭhate an fun ṭheh hnuah feh tim an tuah. Ih cuih lai caan ahcun Ngun Sui le Ṭial Kip cun an riahbuk hmai ih pawpi rak let ruairi an hmuh tikah an ṭih zet. Asinain Than Ceu Lal cun ṭih ding a um lo, nunnak nei nawn lomi a si, a ti tikah Ngun Sui le Ṭial Kip khal cun kan san sungah hi tluk i pawpi tum kan hmu dah lo, tiah cuih pawpi tla cu an tham sin thul. Ziang tik caan ah si maw, kan fanu kan fapa te hnenah hi pawpi thuanthu hi relsuah cal caan kan nei leh ding, ti cun an pahnih cun an zoh aw. Than Ceu Lal cun zamrang thei bik i kan feh a ṭul a si, a ti. Cuticun a zan a zan cun meifar an vang i an poksuak cih lala. An zum vek ngaingai in Nang Pau le a rualpi minung paruk cu cuih meithal puahnak lam cu an ra pan ve ngaingai. Than Ceu Lal te pathum khal cu theitawk suah in an feh. Zan khuathim lak tifam cu. Asinain Than Ceu Lal in Simlam ram a toih caan ah khan a ram umtu dan, a tlang umtu dan felfai te a rak zoh fel zo i ruangah an zum hnak in an feh sawt zet. Tawkfang zan khuathim lakah an sawm aw. A caan le khawn an bah thul, a caan le khawn thinghriam, lunghriam in a rak at thul. Thi le hnai thawn, Ngun Sui le Ṭial Kip i an tuam awknak puan, an fenmi puan tla cu lak ding ṭhi ṭha um nawn lo khop khin a tlek ṭetṭet co. Asinain ningzahnak ding hmun khal a si lo i an nun khuasuah theinak dingah cun lawngfang kheh khal i an khua an thlen ding kha an tumtah bikmi a si. Tawkfang an feh hnu cun zing khuavang khal cun an zawn ruat si awm tak cun nuam naite, nuam naite cun an fehnak leilam cu a rong vang vivo, a rong vang vivo. I cuih caan ah cun tlangpawng tlangpar an rak thleng zo. I cutikah Ngun Sui cu a ke len a thling nasa zet, a sit awknak ah a ketin hrekkhat pawl tla cu a pok hliaihliai. I cutikah a rualnu Ṭial Kip cun a rualnu Ngun Sui cu a zaangfah, a lainat zet. Ziangahtile an khua Tibual ah hmuah Hau Lian Thang i luanglu hnuai ah a duhduh a in a ei, a duh caan ah thing a phur, a duh lo caan ah a um men. Nunnuam zet i khuasa ṭheu a sinak dinhmun a von ruahsak tikah Ṭial Kip hin a rualnu Ngun Sui hi a lainat zet. Asinain tuih caan ah cun lainat awk in ziangti thei a nei cuang lo. Cuih ruangah a rualnu cu thazaang a pe. Tuih kan tonmi harsatnak hi kan thuanthu a si. Cuih ruangah na ningṭihnak le na taksa par in a ummi pawl kha hngilh ṭheh ko in pacannak in na thinlung lo luah khat seh, tiin thazaang tu le tu a pe. I cutikah tlangpawng an colh lai ahcun Than Ceu Lal cun hitin a ti: Hi tlangpawng ihsin korte hi nan rak zawh ding. Nan feh vivo ding i tawkfang nan feh hnu ahcun saklam ihsin himi korte, a rong fintu korte pakhat nan vong tong ding. Cuih korte cu so zawng in nan zawh sal ding i korte cu nan thlun vivo ding. Tawkfang korte kor mumal a um nawn lo cin in kehlam ah nan kai ding i cuih tlangmual pawngpi, tlang pawngpi nan liam maw ti cun kan khuaram khal ralkhat ah a lang thlang ding. Kei cu dunglam ah ka kir sal ding i kan ral pawl ka rak kham ding. Cuti a si lo ahcun kan pathum in khua kha thleng man um loin hramlak ah kan thi lo ṭheh pang ding, tiah a ti. Ngun Sui le Ṭial Kip cun anmah pahnih nun khuasuahnak ding hrang i an khua tlangval zoso a si ti hman a theih hman an rak theih dah lem lomi Than Ceu Lal cu tluk i an hrang i pum a pek awk an hmuh tikah cun an ninghang, an mitthli a sur. Asinain hi caan ah hin duhdawt awk, zaangfah awknak, lainat awknak a um thei sun cu pumpek awknak pakhat lawng hi a si. Hi cuih ruangah Than Ceu Lal khal cun zamrang thei bik in feh uh. A ral in an lo dawi pang a si le khon hmailam lawnglawng ah nan tlan ding a si lo. Nan rak relh a si lo le khon anmah lam nan rak hoi sawn ding a si. Mi in nan lu lak tum in an lo dawi i mi pakhat lu tal nan lak veve lo ahcun nan nunnak hi cemter hrimhrim hlah uh. Ziang ruangah ti len tuih ni ah hin nan nun le nan thih cu nanmai kut sungah a um a si, a ti hnuah Than Ceu Lal khal cu an hung sauhnak korte lam pan cun a suk kir sal. Cuih tikah Ngun Sui le Ṭial Kip khal cun an nun khuasuah theinak ding hrangah theitawk suah in korte lam pan cun an suk thla vivo. Than Ceu Lal i a rak zum vek rori in a si ngaingai. Nangpau le a rualpi pawl cun meithal puahnak lam cu an rak pan ve ngaingai. Mizan lam ih an riahnak ding awm si tak, an riahbuk hmai ih pawpi ruang an van hmuh tikah cun mak an ti zet. Sunvute an neh an zawt ih an neh an hmuh caan khalah mi pathum neh lawng an hmu ih, ziang titin saw hi tluk tummi pawpi, kan pi le kan pu pawl in a lu lawng hman arbawm tiat ti ih an rak rel ṭheumi hitivek that thei milai cu milai ngaite a si kei maw? Kan mi keihmi nunau pahnih hruaitu hi milai ngai si loin khawsia khuavang tla a si thei lo ding maw, tiah an mang a bang zet. Than Ceu Lal khal cun kawr lam cu a pan vivo. Tawkfang a feh hnu cun a thlang horkuam ihsi cun mipa pakhat le pakhat ku a thawm cu a van thei ruangro. Cutikah Than Ceu Lal cun a namtong cu hnget zet in a hum. Ziangahtile hivek caan ah hin loh theih loh thil ti lo ahcun meithal hman hi ṭihnung um zet a si. Curuangah a meithal cu Than Ceu Lal cun a dunglam ah cun pai tahratin a namtong cu a hum. Cuticun thlanglam cu a vung pan ve. A vorhlam sir ihsi cun a hel ih cuticun minung thawm a theihnak lam cu thawm dim zet cun a vung pan. Tawkfang a pel maw ti thluh hnu cun amah lam pan ih hong so tunto mi pakhat cu a hmu. Ih cupa cun meithal ka keng loin feizum a keng. Than Ceu Lal cun a pel khiauh kho ih tawkfang a pel hnu cun zanthing phen ihsin a rak pawh. Hi lai caan hi ṭhal caan a si vekin thinghnah ro tam lai fang, thawmdim harsat zet lai caan fang a si. Asinain Tibual khua ih Than Ceu Lal in thawmdim zet ih a ral pawl an lu laksak ding ih a pel lai caan ah hin a thawm le a vang hi zohman in an thei thei lo. Cutluk ih thawmdim thiam Than Ceu Lal cun a ralpa hong so tunto cu dimdoihnak pakhatkhat tel lo cun a dunglam ihsi cun a rak sat. Ih cutikah cupa ih lu le a taksa cu a ṭhen a vuk vi. A hngawng ihsi ih thisen hong suakmi pawl tla cu Than Ceu Lal tla cu a peh hnuai ni. Asinain Than Ceu Lal cun cupa cu zohkha zohkir sal nawn lo cun a ral pawl cu a pel peh vivo. Ih cutikah a pawn ihsi cun mi pakhat cu a ron ku dut do. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun a rak ku ve ih cupa khal cu Than Ceu Lal lamah cun a ra hoi ve vivo. Asinain hi pa hi cun meithal a keng. Ih cutikah Than Ceu Lal cun a ralrin a ṭul zia cu a thei cih. Meithal a ken ih ruangah hmaisa a mi thahmi vekin namtong hmang ih thah theih mai ding minung a si tiin a ruat lo. Ih cuih ruangah Than Ceu Lal cun a namtong cu a tawngphu ah san in rawcang zum pakhat cu a phorh suak ziarzo. Tawkfang duh er tein ka deng ngah thei ding maw? a ti zawng cun cupa ih thlang lamah cun lungte a von sep ih cupa in cuih lungte thawmnak lam a hoi zawng le vetein Than Ceu Lal cu thingphen ihsi in hong dok suak zukzi in cupa ih lamah cun a rawcang zum, zum hiau hi te cu a hei deng furfo. Ih cutikah cupa ih hngawng cu hmakhat te ah cuih rawcang zum cun a sun tlang hrut hri ih cupa khal cu a meithal kha hmet puak man lo cun a kehlam ahcun a tlu cih. Ih cutikah cupa cu a rir thla vivo ih a thlang lungto ahcun a lu cun a nawn in a vung vawh cih. Cuti ih cangkhai thei ding um nawn lo ih a theih ruangah Than Ceu Lal khal cun cupa cu a fehsan. Hi pa ih a kenmi meithal khal cu lonsak tlak loin a siat. Ziang ruangah ti len khati ih a tluk zawngah a meithal cu a sep ih lungto ah a vok vawh aw aw ih cupa ih meithal kawm, zanthing ih tuahmi a meithal kawm tla cu a parh ṭheh ih ruangah cuih meithal cu lak tlak, hlawm tlak a um lo. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun midang cu a pan vivo sal. Cuticun a pathumnak ti ih a hmuitinmi cu hurhuk kurh ko phah cun ningṭihnak nei lo, mi ralṭha zet vek cun a hong so tunto lala. I hi pa hi cun milu lak nam a keng i amah zoh men khal in milu la dah zomi minung ti theih theih zetin a hmel ah, a awm ah siseh, a banbul ah siseh, sertum zet zet a nei. I cuih ruangah Than Ceu Lal in, "Hi pa hi pakhat le pakhat in ka tawng ding maw, maw ziangtin ka tuah ding?" tiin thu a ruat. Than Ceu Lal in a ruat suakmi cu, "Hi pawl hi minung paziat an si ti ka thei lo. Cuih ruangah pakhat le pakhat i ka tawng a si ahcun ka hrangah thil ṭha a si lo ding," tiah a ti. I cutikah cu pa i hong so kur ko khal cu Than Ceu Lal cun a kiang i lungto kuttum tiat hrawng cu hnget zetin a rak hum i, cu pa i hong sohnak lungpar ihsi cun a rak bawh. A rak bawhnak ihsi naite a hong thlen soh tikah Than Ceu Lal cun thawm nei thei lo ding bik cun a lungto cu hnget zet cun hum in cu pa i caldar ah cun dimdoihnak tel lo riai cun a rak sut. I cutikah cu pa khal cu hmakhatte ah a ril i a vanṭhatnak hen ha maw? Cu pa cu thawmvang ziang kha nei lo cun a cal dup purpi ko cun cuticun a ril i a thil an cih ta. Hi lai caan ah hin Nang Pau i hruaimi minung pawl hi minung pali an dam lai ti hi Than Ceu Lal hin a thei lo. Asinain amah dawitu a lu laksak tum i a dawitu minung pawl hi pakhat te hman nungdam i an khualam kirter hi Than Ceu Lal hin a tum hrimhrim lo. I cuih ruangah Than Ceu Lal cun a ral pawl cu a pelpeh vivo sal. Thlanglam deuh ihsi cun mi pahnih an hong so. I hite pahnih hi pakhat in meithal a keng i pakhat in feizum a keng. Cuih ruangah hite pahnih vun tawng ding hi cun Than Ceu Lal hin ziangtin ka tawng ding tiah thu a ruat buai zet. Asinain Than Ceu Lal in thu pakhat a ruat suakmi cu meithal kengtu sawn khi ka tham hmaisa ding. I cutikah a rualpa khi cu feizum keng a si ruangah pakhat le pakhat i tawng a ding khal in ka hrangah lamzin a um sawn ding, tiah a ti hnuah cute pahnih lam pan cun a phei lai a khai. Tawkfang a pel maw ti thluh hnu cun lungphen ihsin duh er te i a zoh hnuah a rawcang zum cu a vun phorh hriauhro lala i meithal kengtu sawn cu dimdoihnak tel lo riai cun a rawcang zum cun a hei den. I cutikah cuih meithal kengtu pa i thin hnaka ahcun a rawcang cu pil zutzi ko in a vung lut. I cutikah cuih meithal kengtu pa cu a hmailam ah bok ruai ro i cuticun cangkhai ding um nawn lo cun a bok lanta. I cutikah a rualpa feizum kengtu sawn cun cuih rawcang zum ron dennak lam cu a hoi lo dih. I cuih caan ah a hon hmuhmi cu Tibual khua i an mi ralṭha Than Ceu Lal a hmuh tikah a mang a bang zet. A semsuah ihsin tuini tiangah Than Ceu Lal vek mipa piantling, ruangrai ṭha le a hmel zoh men khal i a cak ding, thahri a ngah ding ti theih theih fahran minung hi a rak hmu dah lo. Kamhau khua i micak Mangkhai thawn a von tahṭhim tikah Mangkhai hi a sang deuh ding nain Than Ceu Lal tluk in a pianken. A banbul siseh, a kawng bunawk dan ziang tinkim ah hin Mangkhai hin hi pa hi a tluk lo zet ti cu cupa i thinlung ahcun hmakhatte ah a rung lang. Hi cutikah cupa cun a rualpa i meithal cu a tum le zawng ve tein a tlai man lala zo. Than Ceu Lal cun a nam kenmi cun cupa cu a ron deng i a vanṭhatnak hen ha maw a lu ahcun a ron ngah. Khap khat hrawng a lu ahcun a nam tong zim lam cu a phun aw tur ti. I cutikah cupa khal cu a let ruairo i a ceih corco. Than Ceu Lal cun cupa cu a vong pan i a nam tong a lu i tangmi cu a von phih hlukli i cu lawng kha duh tawk loin cupa cu a lu le taksa ziangtik hman i pehsal aw thei nawn lo ding cun a hngawng ahcun a tansak. I cu thluh ahcun a rawcang zum denmi cu Kamhau pa i thin hnaka ihsi cun a von dir suak sal i cuticun an diar keimi ah cuih rawcang zum ih thisen a kaimi pawl tla cu a von tat luamlam hnuah a tawngpu sungah cun a tan a san kir sal. Ih cutikah himi ṭum ih meithal hi cu Than Ceu Lal in a la. Amai neih cia meithal pakhat thawn meithal pahnih a keng. Asinain a hrangah cangvai a buaithlak zet. Meithal pahnih keng, namlen a keng fawn. Ih cutikah Than Ceu Lal in ziang a va si khal len tiah a meithal le cuih meithal a lak betmi pakhat cu a thup ih cuticun a pawn lam mah cun a phei. Hi caan ah hin Kamhau pawl hi minung pahnih lawng an tang thlang. Than Ceu Lal cun thawm dim thei zet in thawmvang a theihnak lam cu a pan vivo. Ih cutikah tlangval pakhat a hmel zoh men khalah amah le mah zum a tawk zetmi minung a si ti theih theih fahran pakhat cu namsau keng in a lam pan cun a rak phei ve. Than Ceu Lal cun cupa cu a rak bawh lala ih hi pa hin meithal a ken lo ih ruangah Than Ceu Lal cu cupa ih hmaiah cun a rak suak zukzi. Ih cutikah cupa cu a khir duk dih ih asinain a hmai ih ra suak pa cun meithal a keng lo ti a theih tikah cupa cu a hni huahho. Nangmah hi maw kan mi keihmi? Kan mi keihmi, a lu kan lam ding kan timi Tibual nunau pahnih, fala pahnih kan keihmi rak run suak ih rak ru suaktu cu, tiah a nihsan huahho. Cu lawng si loin cupa cun tuihni ah hin nangmai lu le khai mi pahnih lu kha kannih rualvah pawl hin kan tlun kir sal ding, tiah a ti. Asinain Than Ceu Lal cun kam khat hman a let lo. Ih cutikah cupa cun hmakhatte ah Than Ceu Lal cu a rak zon. Asinain Than Ceu Lal cu sir a rak her man ih cupa cun a sah ṭhelh. Ih cutikah an pahnihte cun zo hmuh lo, thawmvang ziang kha um lonak hmun ah cun an pel aw khiaukhau. An pel awknak le an pahnih tawng awknak thlangte ah hin lengkir sang zet a um. Ih hi lengkir um ti hi Than Ceu Lal in fiang zetin a thei. Ih lengkir lamah cun Than Ceu Lal cu a her aw hret hro, a her aw hret hro ih a rak ding. Ih cutikah cupa cun a voikhatnak vekin a rak zon lala ih asinain Than Ceu Lal cu sang zet ah rak khir in cupa cu a rak lan vuangvo. Ih cutikah cupa cu lengkir ah cun a tlan lan ci ih cuticun lengkir sang zet ihsi cun a tla. Hnuai lam a vung thlen tikah cun a ruh cang khuitawk a kiak. Ih cuihsin a lu ziangtluk a vung sawhna ti cu Than Ceu Lal cun a vung zoh sal nawn lem lo. Ih cuticun cangkhai thei nawn lo nana cu Than Ceu Lal cun a fehsan lala. Anmah hruaitu Nang Pau in ku phah ih a lam rak pan vivo pa ih aw cu ṭha te a rak ngai tikah a rualpi pawl aw a si in a thei lo. Asinain ralring aw lem lo cun a rak ku ve ringring ih ruangah Nang Pau khal cun ralrin awk ṭul in a ruat lem lo. Tawkfang an neih ngah maw, an in neih aw ngah maw ti cun Than Ceu Lal cu Nang Pau ih hmaiah cun a ra suak duk dih. Ih cutikah Nang Pau cun mangbang zet cun Than Ceu Lal cu a rak zoh. Nang hi zo sawn a si? Ih na huat thu ziang saw kan rel? tiah Nang Pau cun a ti. Ih cutikah Than Ceu Lal cun, Si e, kei hi Tibual khuami ka si. Kan khuafala pahnih nan kai ih an lu lam dingin timtuahnak khal nan nei. Tu ah keimah rori in nan khuasung ihsin ka hruai suak ih hi hmun ka thlenpi. A cuih hnu khalah ziang ruangah saw kan lu la ding ih hi hmun tiangtiang in ra dawi? Nang le na kaihhruaimi na rualpi pawl hi zohman nungdam in nan khua Kamhau nan thleng kir sal nawn lo ding, a ti ve. Ih cutikah Nang Pau tla cu misopaw thei zetmi a sinak cu a run suah ih a vantau cun a hni uak au ciamco. Asinain a hni rei lo. Ziangahtile a hmai a dingpa Than Ceu Lal ih mitmeng ah khan ningṭihnak a hmu tel lo. Cu lawng si loin anih Nang Pau cun a hmai dingpa hi ka neh lo ding ti cu fiang zetin a thei. Hrokhrawl a suah tum. Cutikah Nang Pau cun hitin a ti, Kan khuami pawl in hi ram hi kan ra thleng thluh zo. I cuih ruangah nungdam in na suak nawn lo ding," a ti. Asinain Than Ceu Lal cun, "Caan ka nei lo," ti zawng le cupa ih lamah cun a dok zukzi ih a namtong cu a vei furfi. Nangpau khal cu hliamhma zianghman nei lo tifam cu a rak sir her man. Asinain Than Ceu Lal namtong a vei ṭheh zawng ih kehlam a ra her leh zawngah Nangpau ih pheiphawng ahcun na nawn cun a rak vei ngah. I cutikah Nangpau cu a kun ruairuai ih a ke cu a dom ngurngi. Than Ceu Lal cun, "Ding aw he, mipa na si lo maw?" tiah a ti thluh hnuah Nangpau khal cun na nei lo vek cun pacang zet cun a ding ve. I cutikah Nangpau cun a hriam kenmi, a hman thiam zetmi, tuihlan khal ih milu a rak lak ṭheunak a namsau cu Than Ceu Lal ih lamah cun a rak vei ve fukfi. I hi caan ah hin a vanṭhatnak he hna maw? Than Ceu Lal ih kehlam ban ah cun na nawn in a rak vei ngah ve. Asinain a ruh ngah loin a vunpi cu a cat ve hlukhli. Hi caan ah hin Than Ceu Lal ih thinhennak hi nasa zetin a sosang ve. I cutikah Than Ceu Lal khal cun a thaneih tawk suah in cuih Kamhau pa Nangpau cu a hei zon kir ve sal ih Nangpau hrangah a cangveinak ding zianghman tikcu caan a um nawn lo. Than Ceu Lal cun sukzawng in a nam a vei ih Nangpau ih awm ruh cu a awn rupri. I cutikah Nangpau cu hmailam ah a op rupri ih cuzawng le veh tein Than Ceu Lal cun sir her phah in a namtong cun Nangpau ih lu le taksa ngai cu ziangtik hman ih pe aw sal nawn lo ding cun a lu cu a laksak. I cule veh tein Than Ceu Lal cu thawmvang a ngai rero ih thawm le vang zianghman a theih nawn lo hnuah Than Ceu Lal cun a meithal thuhnak lamah cun zamrang zet cun a kir. I cuticun meithal pahnih keng cun Ngun Sui le Ṭial Kip ih fehnak lam pan cun zamrang thei bik in a feh.